O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Mate ena mataka edaidai e dua vei iratou na cauravou ka coko ena dua na vakacalaka ena Siga Tabu ena tadrua ni vanua o Samabula kei Nabua. Na cauravou yabaki 19 oqo e vuli tiko ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika ka a curu bibi toka ena Intensive Care Unit ni bera ni cavuka na nona icegu ena 4 na kaloko ena mataka caca edaidai. Sega ni tarova rawa na wainimatana o Semi Duaibe, na tama i Epeli Duaibe, na cauravou ka leqa, ena nona vakasamataka ni na sega tale ni raica vakadua na luvena cauravou. Vuqa sara na veika e tatadrataki tu me baleta na cauravou oqo, ia seva na inaki ni kaci o mate ena vuku ni vakacalaka ka mai coko kina. Ka biuta koto mai e dua na ivakavuvuli levu vei keda, oya me kakua ni vakayagataki na yaqona ni valagi ena gauna o draiva tiko kina, ka daumaka mo na vodo ena dua na tekisi se basi ka vakelea na lori o draivataka tiko. E vuli mai na koronivuli na Marist Brothers High School e Kaunikuila o Epeli, ka na vakotori tiko vakadua na yagona ena Moniti. Koto na vakanuinui ni matanitu ni na rawati vakatotolo na veivuke vakailavo me baleta na parokaramu ni veisau ni draki. Se qai lesu ga mai New York o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ena kena laki sainitaki na veidinadinati me baleta na noda duavata ki na kena valuti na veika e caka ka vuna tiko vakalevu na veisau ni draki. Tukuna o Bainimarama ni gadreva o Viti ena gauna oqo na veitokoni me rawa ni vakavotukanataki kina na sasaga oqo. Kauwai tiko na Minisitiri ni Bula ena vuku ni veitakavi ni mate na dengue, chikungunya kei na Zika virus. Ena vuku ni tikina oqo sa biuta kina na matanitu e dua na ituvatuva ena kena vakayacori na sasamaki ena noda vanua me baleta na kena vaqeavutaki na vanua era vakasucu kina na namu. Vakaraitaka na Minisita ni Bula, Jone Usamate, ni dodonu me veivuke na lewe ni vanua ena tikina oqo. Tukuna o Usamate ni gauna oqo era wanonofa matua tiko na liga ni veiqaravi ena yanuyanu o Koro na mate ni kana vakaca kei na typhoid. Ki na qito, era tiko e Suva ena gauna oqo na goneyalewa mai na koronivuli na Jasper Williams High School mai Lautoka ena nodra mai vakarautaki ira ki na sotasota ni Coca-Cola Games ena mua ni macawa oqo. Ratou na saga na goneyalewa mai na siti ni Suka me ratou na taqomaka tale na icocovi ni goneyalewa ena yabaki oqo ena siga tolu ni sotasota. Ia ena qai macala ena yakavi ni Vakarauwai o koya e nona dina na qaqa ena vuku ni sotasota ni Coca-Cola Games. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.